que hemos desarrollado el sistema de transmisión de potencia y en esta oportunidad mi compañero les va a explicar un poco sobre de qué trata este curso. Bueno, la relación de potencia tiene que ver más que nada, por ejemplo, en un automóvil, la caja de cambio. Bueno, ¿cómo funciona? Lo que pasa es que, por ejemplo, un disco, cuando lo movemos hacia uno de los engranajes, la potencia que es de entrada va a ir según el engranaje A, va a pasar la potencia del engranaje G y eso va a transmitirlo hacia el engranaje I y eso a su vez al engranaje E y ahí recién va a salir la potencia de salida. Igualmente, por ejemplo, la caja de cambio que nos tocó es una caja de cambio de 5 velocidades y una de retro. A continuación les voy a explicar si tenemos una entrada de 10 revoluciones por minuto cuando el engranaje está cuando el disco está acoplado al engranaje, con cuántas revoluciones por minuto queda el eje final. Para ello vamos a explicar primero que la relación que se va a encontrar entre estos dos, como tenemos acá, es de 0,47. Por ende, vamos a multiplicar 10, que es RPM, por la relación que se encuentra de 0,47, que sería 4 igual a 4,7. O sea que este eje está girando a una revolución de 4,7 revoluciones por minuto. Y esto es que transmite a todos los engranajes. Y como tenemos en el E, vamos a encontrar la relación de K a E. Y la relación que se encuentra es de 0,29. Por ello vamos a multiplicar 4,7 por 0,29, que nos sale aproximadamente 1,4 revoluciones por minuto. Eso nos quiere decir que si dentro de 10 revoluciones, al final vamos a tener una revolución de 1,4. En esta oportunidad les vamos a explicar, lo he explicado teóricamente, pero en una caja como tenemos acá, que viene a ser compuesta por engranajes y discos que vienen a ser los cambios según los cambios que se realizan. Acá tenemos el eje de entrada y el eje de salida. Ya, acá como pueden ver, la relación que se va a transmitir es la función del disco es acoplar al engranaje, que el engranaje gire la misma revolución que viene a ser el eje de salida. Y a continuación mi compañero les va a explicar sobre, digamos, el cuarto cambio, que viene a ser acoplar esto hacia el engranaje y con qué relación es y con qué velocidad va a tener el eje de salida. Bueno, lo primero que se hace es acoplar el disco hacia el cuarto cambio. Bueno, ahí lo que ocurre es que la velocidad de entrada va a irse a través de los engranajes, teniendo una relación, y entonces cuando se acopla, la velocidad de salida va a estar en función de este engranaje. Bueno, vamos a hacer vamos a dar 10 vueltas al eje de entrada y vamos a contar cuántas vueltas es el eje de salida, estando ya acoplado. Bueno, lo que vamos a hacer es darle 10 vueltas. Teniendo una marca. Lo que vamos a hacer es darle 10 vueltas. Como podemos observar acá, al dar 10 vueltas hemos obtenido 7 vueltas y diríamos